Saib lawm, hnub no yuav tso nrau lawm. Nrau tus pem no khub thib ib qhib tshav kiag na, saib puas nrau peb sawv daws saib na. Nrau xwb xwb li ntawd. Thawb. Rau kiag no ntag na. Ua si na Kais na. Nrau kiag no ntag na, siv zog tiag. Nrau kiag no ntag na. Ob me Kais. Heev tiag tiag, ntshav paj lug xwb lawm. Heev tiag tiag li lawm. Zov sib nrau nroos ntawd. Cov pam dhau. Au tiag Kais. Tsheb li. Tsheb li. Tsheb li. Tsheb Kais. Tuaj tid, tuaj tid, tuaj tid, tuaj tid. Tsheb tas no ob tug kiag yam. Kuv tus tsis tid lawm. Thawb tus liab pab twg tid. Heev tiag tiag li, nrau tiag tiag li. Tsheb li Kais na. Tsheb li. Tsheb na. Tsheb na. Ncho pam dhau os. Nyob deb deb na, nyob sab nram no nkaus xwb na. Nrau kiag los tau 2 nas this li qhov peb pom ntawm no na. Ncaws plaws xwb thiab ntag na. Tsheb li. Tsheb Kais. Xyov tsis paub li. Txav deb zog saib nws sim ua saib. Tus dub zog tsis nres npaum kuv los. Khiav no lawm.